Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe pada malam nyoe ka geujok keuseuhatan badan, pikiran, teunaga, sehingga ka trok lom tanyoe bak teumpat ibadat nyang akan tacok keuleubihan-keuleubihan sebagaimana nyang ka geujanji oleh Rasulullah sendiri. Kemudian rahmat dan sejahtera sabe-sabe uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam keuseumpatan nyoe geutanyoe deungoe padum-padum boh hadis Rasulullah nyang meunyangkot deungon keuleubihan Ramadhan. Bonus-bonus nyang geubri uleh Allah bak buleuen Ramadhan. Pertama-tama hadis Rasulullah, "Man shama yauman min Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Fa idza tamma Ramadanu la yuktabu alaihi dzambun ilal haulil akhar. Fa in mata qabla Ramadani akhara, jaa yaumal qiyamah wa laisa alaihi dzambun minas saghairil al-muta'alliqati bihaqqillahi ta'ala." Oleh Nabi kheun bak saboh hadis, barang sigasoe nyang ka geupuasa siuroe nibak buleuen Ramadhan, ghufira, geupeuamphon gobnyan uleh Allah, ma taqaddama min dzambihi, desya-desya gobnyan nyang ka awai, wa ma ta'akhkhara, dan desya nyang akhé. Gohlom takeureuja desya lom, ka awai na lam buku Allah geupeuamphon geutanyoe. Desya awai, desya akhé. Nyoe desya akhé nyoe meumandang deungon puasa gohlom takeureuja desya nyan. Tapi ka lam buku Allah geupeuamphon geutanyoe. Nyoe dum luwah rahmat Tuhan. Lalu, fa idza tamma Ramadanu, apabila ka sampoereuna Ramadhan, ha, ka tapuasa 30 uroe ataupun 29, meunurot abéh buleuen, la yuktabu dzambun ilal haulil akhar. Hana geucatat lé ateueh gobnyan uleh Allah ataupun uleh malaikat kiraman katibin desya gobnyan hingga thon ukeue. Nyoe kheueh makna geupeuamphon desya nyang akhé. Deungon sampoereuna Ramadhan geutanyoe puasa, hana geucatat lé ateueh gobnyan desya hingga thon ukeue. Geutanyoe tapuasa hingga thon ukeue, hana geucatat lé desya geutanyoe. Nyoe kheueh makna jih geupeuamphon desya ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Ha, nyan meunyoe ka habéh Ramadhan. Talakée tanyoe beuhabéh Ramadhan, beupanyang umu, beutrok Ramadhan ukeue lom. Trok Ramadhan ukeue talakée panyang umu lom, trok Ramadhan ukeue lom. Meunan talakée bak Allah demi untuk ubudiyah keu Allah. Jadi apabila ka sampoereuna Ramadhan, hana geucatat lé gobnyan desya hingga thon ukeue. Nyoe deungon puasa geutanyoe. Fa in mata, meunyoe maté gobnyan sebelum Ramadhan nyang laén, hana trok Ramadhan laén rupanya ka meuninggai, jaa yaumal qiyamah, gobnyan singoh akan datang ataupun akan geubangkét ureuëng nyan singoh bak uroe kiamat, wa laisa alaihi dzambun, hana lé ateueh gobnyan desya. Desya hana lé, tapi desya teuh min saghairi al-muta'alliqati bihaqqillahi ta'ala. Ha, desya-desya ubit nyang meunyangkot deungon hak Allah. Nyoe nyang sampôh. Ha, desya-desya ubit nyang meunyangkot deungon hak Allah. Meunyoe desya rayeuk na tameuzina, na taceumeucue, tajieb arak, na tapoh gob, nyoe hana sie. Óh lheueh nyan desya ubit nyoe nyang meunyangkot deungon Allah. Adapun desya meunyangkot deungon manusia ataupun deungon aneuëk Adam, nyoe payah lakée idhin khusus. Ya, payah lakée idhin, payah lakée haleue khusus bak aneuëk Adam. Allah nyang sampôh nyoe nyang meunyangkot deungon hak Allah. Ha, teumasok meunyangkot ngon hak Allah, takalon ateueh ureuëng inong gob. Desya ubit. Desya ubit nyan. Ya, rupanya deungon tapuasa Ramadan, nyoe kheueh nyang geusampôh lé Allah. Nyoe meunyangkot deungon hak Allah. Tapi meunyangkot deungon hak manusia ataupun hak aneuëk Adam, nyoe payah khusus geutanyoe meuhadapi deungon aneuëk Adam nyan. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe dalam apa saja dalam perbuatan geutanyoe, nyoe bandum beuna dalam keuyakinan, bék geutanyoe dalam ragu-ragu. Kareuna oleh Hatim Az-Zahid, geutanyong lé sidroe ureuëng bak Hatim Az-Zahid, "Ala ma banaita amalaka?" Atas apa gata dasarkan, gata binakan buet-buet gata? Droen watée neukeureuja saboh-saboh buet, pakriban dasar jih bak neukeureuja buet nyan? Nah, nyoe geutanyong lé sidroe ureuëng bak Hatim Az-Zahidi. Lalu geujaweueb oleh Hatim, "Ala arba'in," ateueh peuet peukara. "Ahaduha, inni alimtu anna li rizqan la yujawizuni ila ghairi, kama la yujawizu rizqu ahadin ilayya, fawasaqtu." Nya lagée nyan peugah. Meunan dasar amal ulôn, meunyoe meunyangkot ngon raseuki. Ya, keu nyan meunyoe meunyangkot raseuki, amal ulôn nyang dasar ateueh peuet peukara, meunyoe meunyangkot deungon raseuki, nyoe kheueh salah saboh peuet, lôn yakin, ya, keu nyan, bahwa bagi ulôn na raseuki bak Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana saboh binatang nyang meu'ui-meu'ui ateueh bumoe nyoe, bandum nyang na raseuki bak Allah. Nyang kheueh nyoe di bidang raseuki kon Hatim, lôn le yakin bahwa bagi ulôn na raseuki bak Allah. Yakin. La yujawizuni, hana dilewati raseuki nyan naka ulôn, ila ghairi, rhot keu ureuëng laén nyoe hana. Raseuki jatah geutanyoe teutab ateueh geutanyoe. Nyang keu nyan. Hana rhot gob. Kama la yujawizu rizqu ahadin ilayya, sebagaimana hana dilewat raseuki ureuëng laén keu lôn. Raseuki lôn hana rhot keu gob, raseuki gob hana rhot keu lôn. Lantaran meunan, fawasaqtu, maka lôn peucaya peunoh-peunoh raseuki nyoe bak Allah. Nyoe kheueh keu basa Aceh, meunyoe hana raseuki, ka trok bak bibi rhot u luwa. Nyan hana raseuki nyang rhot. Jatah gob. Ha, kon meunyoe hana raseuki, ka trok bak bibi rhot u luwa. Ha, tapi na raseuki lam bibi gob na, teuthok teuma itamong lam babah tanyoe. Nyoe keuyakinan lôn kheun keu bunoe oleh Hatim di bidang raseuki. Ha, yakin lôn, ha, raseuki nyoe hana dilewat. Ha, raseuki nyang ka Tuhan jok keu lôn keu ureuëng laén. Sebagaimana hana lewat raseuki ureuëng laén keu lôn, maka kareuna nyoe lôn yakin peunoh-peunoh raseuki bak Allah Taala. Nyan di bidang raseuki. Adapun di bidang ibadat, di bidang ibadat, ibadat wajéb. Wasani geukheun lé Hatim, alimtu, lôn le yakin bahwa anna alayya fardhan, bahwa keuwajiban ateueh ulôn na ata fardhu. Yakin. Nah, teumasok puasa, seumbahyang nyang ka wajéb bak geutanyoe, lôn yakin, nah, bahwa ateueh ulôn na saboh fardhu. La yuaddihi ghairi. Nyoe fardhu nyoe hana dikeureuja fardhu nyoe lé ureuëng laén. Fardhu ateueh lôn, lôn keureuja. Hana gob jak keureuja fardhu, ijak keureuja keu lôn. Yakin lôn, hana. Ha, lôn na keuwajiban-keuwajiban, hana jak keureuja keuwajiban nyoe lé ureuëng laén. Lantaran yakin lôn meunan, fa ana masyghulun bih, lôn peusibuk droe, lôn keureuja lôn bihi deungon ata wajéb nyan. Karena hana peue preh na ureuëng laén keureuja. Yakin lôn. Ha, teutap lôn masyghulun bih, hana lôn piôh-piôh, lôn peusibuk droe lôn keureuja deungon ata fardhu nyan. Karena hana soe laén nyang keureuja. Nyoe di bidang ata wajéb. Adapun di bidang amai-amai ulôn seuhari-hari, wasalisu, dan nyang keulhée geukheun lé Hatim, alimtu, lôn yakin, anna Rabbi yarani kulla waqtin, yakin lôn, Tuhan lôn geuceungeuk sabe ateueh lôn, tiep-tiep watée. Tiep detik geuceungeuk sabe ateueh lôn, yakin lôn. Ha, geuceungeuk sabe ateueh lôn, maka lantaran geuceungeuk yakin, fastahyi bihi, maka lôn malée that, ha, keu Allah Taala bak geuceungeuk sabe, deungon arti makna malée, ata nyang Tuhan peurintah-peurintah han geutinggai, dan ata Tuhan tham han geukeureuja. Nyoe kheun malée. Ha, karena Tuhan kalon-kalon sabe, yakin lôn. Tiep detik Tuhan kalon. Malée that lôn Tuhan. Jak peugét macam-macam lôn, malée, hana lôn tinggai, hana lôn keureuja ata wajéb, malée that ngon Tuhan. Nyoe dasar lôn peugah, dasar ibadat gobnyan. Kemudian nyang keupeuet, alimtu, ulôn yakin bahwa bagi ulôn na ajai. Yakin lôn maté. Teutap geutanyoe harôh taudeb keu masa geutanyoe, wajéb tamaté. Ha, wa ma, tiep-tiep inoe hana toh barang nyang na ateueh bumoe nyoe, melainkan bandum akan dirasa maté. Ha, zaiqatul maut, akan dirasa maté. Lôn yakin. Ha, yakin bahwa ulôn na ajai, na watée yubadiruni, yubadiruni, nyang diseugera lé ajai nyan keu ulôn. Ha, makna seugera apabila ka trok watée hana pat peusen. Meusiminét hana pat tapeucepat, dan meusiminét inoe hana pat tatakhé. Lôn yakin meunan. Ha, na ajai nyang diseugera ajai keu ulôn, nyang hana pat geutanyoe tameutanggoh bak ajai nyoe. Lantaran yakin lam meunan ulôn, fa ana ubadiru, maka lôn seugera cit. Ya, sebagaimana ajai diseugera ulôn, ulôn seugera cit. Peue makna ulôn seugera? Makna ulôn seugera, ulôn peusiap droe keu amal-amal nyang gét, dan lôn teugah droe peue nyang geutham lé Tuhan, dan seulalu lôn meudoá bak Allah Taala. Ha, karena tiep-tiep peue-peue amal geutanyoe teutap tameudoá bak Allah, amal nyoe beugeuteurimong. Bahkan Nabi Ibrahim jangankan amai geumeudoá, lheueh geumeudoá, geumeudoá lom beugeuteurimong doá. Ya, na lheueh geubagian amal, geumeudoá bak Allah, beugeuteurimong amal. Lheueh geumeudoá beugeuteurimong amal, geumeudoá lom beugeuteurimong doá. Ya, karena meunyoe doá nyoe hana teurimong, amal hana teurimong cit, nyoe dum Nabi Ibrahim. Maka nyoe kheueh makna lôn seugera keu nyan, lôn siap laju droe amal nyang gét-gét, dan lôn teugah ata Tuhan tham, dan seulalu lôn meudoá bak Allah Taala. Ha, amal-amal geutanyoe tameudoá beugeuteurimong lé Allah, óh lheueh doá geutanyoe lom, tameudoá lom beugeuteurimong lé Allah. Óh lheueh tameudoá, tameudoá lom beugeuteurimong doá lé Allah. Amal lheueh taamai, tameudoá beugeuteurimong amal, keumudian lheueh meudoá, meudoá lom beugeuteurimong doá nyoe. Ha, nyoe lagée nyoe peugah lôn, sabe lôn seugera meunan. Lam teujan, hana tateujan pajan meuninggai tanyoe. Hana teugantung meuninggai ngon sakét, hana teugantung meuninggai ngon tuha, hana teugantung meuninggai na musibah, hana teugantung meuninggai beuna bala, hana teuthée mandum. Ha, masalah musibah. Maka karena nyoe kheueh siap sabe geutanyoe amal-amal nyang gét, tateugah droe nibak buet-buet nyang brok, seulalu tameudoá bak Allah, amal nyang gét beugeuteurimong, dan tameudoá lom bak Allah, doá nyan beugeuteurimong lom. Ha, nyoe dum ureuëng bunoe peugah, meunoe lôn nyang dasar buet-buet lôn keu gobnyan. Maka dalam keulebihan Ramadhan meunoe, nyoe hana peue ragu geutanyoe, karena nyang jok adeueb-adeueb keu geutanyoe Allah. Óh lheueh nyang peugah geupeumeuáh bak adeueb, ya Allah. Gobnyan nyang adeueb, gobnyan peugah peumeuáh. Gobnyan nyang peugah meunyoe takeureuja pula meudosa, gobnyan peugah lom geupeuamphon dosa. Ata droe Allah Taala. Maka nyoe jeuet keu ragu-ragu tanyoe deungon puasa bunoe peugah ka geupeuamphon dosa awai, ka geupeuamphon dosa akhé. Nyang peugah dosa pih Allah, nyang peuamphon pih Allah. Maka keulebihan tarawih di malam nyoe, malam nyang keu-8 Ramadhan. Ya, ureuëng tarawih malam keu-8, geubri uléh Allah keu gobnyan peue nyang ka geubri keu Nabi Ibrahim alaihissalam malam nyoe. Keumudian malam singoh, malam 9 Ramadhan, ureuëng nyang tarawih malam nyang keu-9 Ramadhan, seolah-olah gobnyan ka geuibadat keu Allah lagée ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, seolah-olah ka geuibadat keu Allah ibadat Nabi. Ha, nyoe na peue ragu, ha, nyoe ata Tuhan nyang geujok pahala nyoe. Jadi, seolah-olah ka taibadat lagée ibadat Nabi. Hana sidroe ureuëng lagée nyang ék peusabe ngon ibadat Nabi. Tapi, bonus Allah ngon tarawih malam singoh, malam 9. Lagée nyoe Nabi peugah sendiri. Ha, nyoe dum keulebihan malam singoh, maka memang tanyoe mungkin leumoh-leumoh laju. Ha, mungkin malam singoh mungkin leumoh lom, malam lusa leumoh lom. Cit leumoh-leumoh laju, ha, karena keulebihan geutingkat laju lé Allah Taala supaya beujeuet meuseumangat geutanyoe dalam ibadat keu Tuhan. Kemudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 7 Ramadhan, berjumlah 2.689.000. 2.689.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.